Death has taken our beloved Anatoliy. Our friends grieve in their darkened world. In their silence there is lamentation. In their tears there is loneliness. Lost in their sorrow, may they find the presence of loving friends. Hear them, be with them. For Anatoliy's love that united us in life, and which death cannot sever, for his companionship that we shared along life's path, and which continues through the tenderness of memory, for the gifts of his heart and mind that brought us joy and happiness, and is now a precious remembrance. For all these and more, we give our thanks. The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. He guideth me in straight paths for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Thou hast anointed my head with oil, my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. For everything there is a season, a time for every experience under heaven, a time to be born and a time to die, a time to plant and a time to uproot what is planted, a time to tear down and a time to build up, a time to weep and a time to laugh, a time to grieve and a time to dance, a time to throw stones and a time to gather stones, a time to embrace and a time to refrain from embracing, a time to seek and a time to lose, a time to keep and a time to discard, a time to tear and a time to sow, a time to keep silence and a time to speak. In the rising of the sun and its going down, we will remember Anatoliy. In the blowing of the wind and the chill of winter, in the opening of buds and the rebirth of spring, we will remember him. In the rustling of leaves and the beauty of autumn, in the beginning of the year and when it ends, we will remember Anatoliy. When we are weary and in need of strength, when we are lost and sick at heart, we will remember him. When we have joys we yearn to share, we will remember him. So long as we live, Anatoliy too shall live, for he is now a part of us as we remember him. We are assembled with our friends in the darkness that has fallen upon them. We raise our voices to the source of life, asking for comfort and strength. We need light when gloom darkens our lives. We need fortitude and courage when pain and loss assails us. May we find these in God, who preserves from destruction all that is good. Let us find them too in loved ones and companions. Who among us has not passed through trials and bereavements? Some bear fresh wounds in their hearts and therefore feel more keenly the kinship of sorrow. Others whose days of mourning are more remote still recall the comfort that sympathy brought to their sorrowing hearts. May our sharing of sorrow and deeds of solace bring comfort to the loved ones of Anatoliy. We're here to remember today a man, a husband, a father, a brother, and a grandfather, an uncle. Anatoliy. We don't have the answers when someone at an age of 67 dies. It's not right. It's not fair. But what we do have is a memory of his life.
And at times it was not an easy life. He was born in the former Soviet Union and then decided to bring his family here to America to start a new life. He wanted for you the best that he could give you. He thought that coming here to this country would give you a better life, a life of freedom, a life of religious choice, a life to allow you, his children, to make your own choices, to be what you wanted to be. Your father and your husband and your brother thought of you in his life. He wanted you to be happy. He wanted you to lead a good life, a life of peace, not one of struggle. And that's what you have to remember in this time of sadness, and as the months go on, that this great man, this man of vision, this man of courage and strength, gave up what he had and came here to give you a better life. He sacrificed for you. And what you can do is fulfill those wishes by becoming the best you can be. And I believe that he's looking down on you now and saying, yes, now you have tears, but as the months go by, you'll have the smiles and the memories and the hopes and the dreams that I left you. He would say, go forth, make your lives full of love, peace, and happiness, and be the best that you can, because that's what he wanted for you. And now I call upon family members to make some remarks. Когда мы много времени проживаем с родными людьми, независимо от того, рядом мы или на расстоянии, мы сливаемся воедино судьбами. Эти судьбы переплетаются и становятся цепь. Мы вместе всегда радовались, мы вместе всегда переживали, решали какие-то проблемы. И вот когда одно звено выпадает, когда уходит человек, ощущается пустота. И никто, ничто эту пустоту не может заполнить. Через какой-то промежуток времени приходит переосмысление. Эту пустоту можно заполнить памятью и любовью. И ни смерть, никто и ничто не смогут это у нас отнять. Пусть тело Толика покоится в мире. Я хочу сейчас обратиться к его душе, к бессмертной душе. Ты прожил эту земную жизнь, прожил великолепно, ты был отличным человеком, радостным, дружелюбным, добрым, очень веселым. Ты радовался жизни, ты умел радоваться жизни. И увидь, сколько людей пришло тебя проводить в последний путь. Это все люди, которые тебя будут помнить. Это все люди, которые будут тебя любить. Иди наверх к Богу, в более светлые миры, в более спокойные миры. Мы тебя отпускаем, но мы тебя будем всегда помнить и любить. Если сможешь, помогай всем нам тем, чем сможешь, потому что тебе сверху будет виднее, четче и правильнее. А мы тебя будем всегда, всегда вспоминать и любить.
И спасибо всем, что пришли проводить человека в последнюю дорогу. Да, спасибо всем, кто сегодня с нами. И, к сожалению, мы встретились из-за вот такого вот горя и, к сожалению, из-за такой причины. И вы знаете, мы живем в такой стране, где все всегда очень быстро. Да, все хотят заработать деньги быстро, все хотят покушать быстро, и все всегда заняты, все всегда в работе, в заботах, в проблемах, и мы бегаем. И очень часто приходят обстоятельства в нашу жизнь, и мы не ценим тех людей, которые вокруг нас, и мы не ценим то время, которое мы могли провести вместе с любимыми нашими. И, Толик, он был не такой. Вот, когда я помню Толика, вот как вы видите его в фотографии, в портрете, вот такой веселый, радостный, с улыбочкой. Вот такого я Толика и буду всегда помнить. И я хотел бы прочитать одно место Писания, вот то, что человек читал по-английски, это Псалом Давида. Я постараюсь его по-русски прочитать. Тут написано: «Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на злачных пожитях и водит меня к водам тихим, подкрепляет душу мою, направляет меня на стези правды ради имени своего. Если я и пойду и долиною смертной тени, не убоюсь я зла, потому что ты со мной. Твой жезл и твой посох, они успокаивают меня. Ты приготовил предо мною трапезу в виду врагов моих. Умастил елеем голову мою, чаша моя преисполнена. Так благость и милость Твоя да сопровождает меня во все дни жизни моей. И я пребуду в доме Господнем многие дни». И мы, на самом деле, наша жизнь на земле очень короткая, и мы должны ее жить так, чтобы мы попали на небеса к нашему Господу. И сегодня я верю, что Толик, он на небесах, он с Богом. И мы все знаем, что в последнее время он болел, но Бог по благости своей, он дает ему сегодня возможность, чтобы снять с себя бремена этой жизни. И сегодня он в покое, он на небесах. Вот. Так что давайте мы будем помнить Толика таким, каким он был, радостным, любящим, и будем ценить то время и тех людей, которые вокруг нас. Steve, I know your cousin made reference to that picture. You didn't tell me your father was a guitar player. A mean guitar player? His whole life. Classical? What did he? Every little bit of everything, even Elvis. Do any of you play? No. I'm gonna learn. Okay, you got to promise me you'll learn and continue to play those songs that he played. Okay? Great. We rise now for the memorial prayers.
El mole rachamim shochem bramomim hamse menucha nachataka kanfe hashkina im kudoshim udarim kazor harakia misrim es nishmas Anatoliy Mogilnitskiy Shalach le'olamo bi'al harachamim yastebrehu b'seser kanafol le'olamim v'yitzror b'zor hachayim es nishmato Adonai hu nachalato v'yanuach v'shalom al mishkavav v'namar amen. Compassionate God, eternal Spirit of the universe, grant perfect rest in your sheltering presence to Anatoliy Mogilnitskiy, who has entered eternity. O God of mercy, let him find refuge in your eternal presence, and let his soul be bound up in the bond of everlasting life. God is his inheritance, and may he rest in peace. And let us all say, Amen. The services will be concluded at the Knollwood Cemetery. I ask those who would like the honor of being pallbearers to step forward at this time, please.